E ta lo siguiente ku mi mama di mi yunan a akusá mi ku mi a viola mi yunan, hasi aktonan inmoral ku nan, penetrá nan, ku mi a hasi kosnan no normal ku mi yunan. Dos mucha. Dos mucha. Di ocho ku shete aña nan tin awor aki. Mucha muhé, mucha hòmber? Mucha hòmber. Mucha hòmber, ok. E tempunan aya e nan tabata tin sinku ku seis. Pa segun e mama tabata ta dos aña ku mi tabata hasi esei ku nan. I den un momento mi a hasi esei dia 12 di mei nan a bin buska mi na kas, nan a hasi un inval. Nan a drenta bin buska mi, chèk ful e kas, wak si tin kosnan ilegal, nos no tin nada ilegal. E ora ei nan a bai ku mi pa interogashon. E promé dia nan a hon papia ku mi, e di dos dia mi a wak òf mi a skucha kiko e muchanan a papia. E ora ku e mama ku e tanta a bisa ku si ku ami tabata penetrá nan, ku ami tabata hasi kosnan inmoral ku nan, ku mi tabata pone nan wak porno i ora e mama tabata bai chines. Esei tabata pasa segun e mama ora e tabata bai chines, ku e tabata keda mas o menos den 20 minüt. I den e 20 minüt ei nan a mi tabata hasi esei ku nan. E hopi esei dus e ta algo ku nunka mi no mi no a verwacht esei di e mama.